sampè' ta' amolodhân, amolodhân. Masalah bânnya' jhâ' napa jhâ' kamampuan, jhâ' cung-ngècungan. Arè kapan lakè dâteng ka onjhângan, ro berkat paduli pènta, bânnè èkakan, èbitong essèna. Pas ngoca', "Rajâ taon bâri', Ka'." Arapa, Lè'? Adâ' nya' lettek, Ka'. Paghi' nyambit polè. Ngarapa apa polè nerang kabbhi tapè MBG apa ta' iyâ? Lah, dâpa' ka MBG la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala aidan, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik, fa'fu anhum wastaghfir lahum, wa syawirhum fil amr." Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Utamanya Kiai Haji Ahmad Fuad Nur Hasan, pengasuh Pondok Pesantren Sidogiri, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget tamolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Jhughân ta' kalèp ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru ajunan, Kiai Haji Mas Tantowi bin Kiai Haji Abdullah Syaukat. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'dhim bân hormat saagung-agungngèpon. Ajunan sè molja Kiai Haji Mas Ali Mahrus bin Kiai Munif. Jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Kepala Madrasah Miftahul Ulum, ajunan Kiai Aminullah, bân sadhâjâ para kiai sè laèn, nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut dan kaulâ ta' onèng asmaèpon sacara rinci. Namong, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut tong-sèttong, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Masyarakat, utamanya kepala desa setempat beserta jajaran, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ ajunan bi' Allah èpatapangghi, ètakdir apolong sa'at mangkèn dâlem kabâdâ'ân to'at, dâlem kabâdâ'ân sehat, Samoghâ ta' coma apolong è dhunnya, moghâ mandhâr èpapolong sampè' ka akhèrat. Dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Amin. Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan èpatekka hajhât dhunnya akhèrat. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhiyâ parantara sadhâjâ sè hadir èpatekka hajhât dhunnya akhèrat, èpasalamet dhunnya akhèrat. Bân samoghâ'â sadhâjâ sè hadir para rabu kalabân barokana shalawat ta' nyeddhing dâ' ka apoy naraka. Sadhâjâ èsabâ' dâ' ka kalompo' sè èsyafaati bi' Nabi Muhammad, sehingga sadhâjâ sè hadir maso' sowarghâ kalabân tanpa ètong-bitong amalla. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Molodhân ka'dinto idharus surur bimaji'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa sè ènyamaè molodhân? Molodhân ka'dinto mapaddhâng bhungana atè. Bhunga nèka kan bâdâ è dâlem, ghi? Sossa nèka kan bâdâ è kanto. Sampèyan bhunga, kala ètemmo jhâ' bhunga, polana bhungana sampèyan èpakalowar, pas dhâddhi mèsem. Deh. Lah, kan sampèyan ètemmo jhâ' bhunga, polana ghellâ' sanèka. Bhunga nèka termasuk min af'alil qalb. Bhunga nèka lakona atè para rabu. Dhâddhi ta' èpangghi jhâ' bhunga mon sè è atè nèka ta' èpakalowar. Padâ bân sossa. Sossa nèka è atè. Mè' ètemmo jhâ' sossa, sè è atè èpakalowar, pas dhâddhi status. Sedang gabut, guys. Dhâddhi, sossana è atè, tapè ketika èpakalowar bi' orèng pas èpangghi. Lebih-lebih pas ngupload status, "Aku lebih suka kau sakiti aku dengan kejujuranmu daripada kau bahagiakan aku dengan." Mon la dâ' iyâ status jâ berarti sè lakè' la abinèya polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, karna bhunga nèka bâdâ è atè para rabu, maka ta' èpangghi jhâ' bhunga. Karna bhunga nèka bâdâ è atè, ta' èpangghi jhâ' bhunga, kecuali bhunga nèka èpakalowar. Jelas, ghi? Lah, maulid ini adalah sebuah bentuk mengaplikasikan, mapaddhâng, makalowar bhunga sè bâdâ è atè, bahwa kaulâ bân ajunan bhunga kalabân rabuna Kanjeng Nabi. Mè' ètemmo jhâ' bhunga, èpadhâddhi kalakowan nèka. Dhâddhi, mon ta' èpakalowar, pas ngako engko' bhunga ka Nabi Muhammad, engko' bhunga. Iyâ, mon karo ngabâlâ, sapa sè ta' tao jhâ' jhilâ ta' atolang? Bâdâ buktèna napa bhunten? Saya cinta Nabi Muhammad. Mon karo ngako cinta, sapa sè lo' tao? Ca'èpon na'-kana' modâ mangkèn, cinta itu bukan hanya ungkapan dan kata-kata, tetapi cinta itu butuh pembuktian yang nyata. Cocok. Hah? Lah, mènta India, lah. Ma' ghellâ' sampèyan. Lha, mon Banser pakerrèng. Iyâ. Lha, mon Banser ghellâ' nèka bhâreng bi' Malik, èkakancep yâ bi' Malik. Pakerrèng sampèyan, nah. Pak Ladesing. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terrossaghi lagi. Terrossaghi lagi. Dhâddhi, molod nèka sederhana, para rabu. Dhâddhi, molod nèka bânnè abâi-ghâbâi ibadah, bânnè. Molod nèka coma nampa'aghi bhunga. Sampèyan bhunga. Nabi Muhammad, sampèyan èparèngè Nabi Muhammad, Nabi Muhammad èlahèrraghi, sè lahèr teppa' ka bulân mangkèn nèka lambâ' Rabiul Awal. Sampèyan bhunga èparèngè Nabi Muhammad? Terros, mon karo ngako èngghi bhunga, mon karo kalabân oca' sèra sè ta' bisa. Mangkana, bhunga nèka kalakowan è kanto parlo èpakalowar sebagai bhuktè. Mon karo kèng lèsan para rabu, sèra sè ta' bisa ngako. Mangkana budiyân è akhèrat lèsan nèka ta' èangghuy. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليوم نختم على أفواههم. Pada hari itu, saya kunci culut-culut mereka. Saya kunci lisan-lisan mereka. وتكلمنا أيديهم. Dan bercerita kepada kami tangan-tangan mereka. Tangannya yang bercerita, kakinya yang menyaksikan. Kenapa kok culut ini nggak dipakai? Mon pas sampè' è akhèrat, colo' nèka ta' èghembo', mangkè malaèkat èpakala dhibi'ân. Malaèkat tello keccap, sampèyan tello jus. Bhender? Iyâ, kok. Dhâddhi, budiyân mon karo ngoca', "Saya cinta Nabi Muhammad, saya senang dengan kelahiran Nabi Muhammad." Kaulâ senneng kelahiran. Mon karo senneng, kemma buktèna? Sè ngoca' senneng, mon karo ngoca' nèka sèra sè ta' tao. Senneng nèka kodhu bâdâ buktèna, bâdâ bi' rèng lakè' ngoca' ka rèng binè', "Oh, my dear, I love you. You love me. You and me love-lover." Mon karo ngako cinta, ngoca' cinta, mon ta' ghellem ngabin, jhâ' ya parcajâ. Laki-laki menyatakan cinta itu hanya dibenarkan ketika dia mau menikahi orang yang dia cintai. Selama tidak mau menikahi, jangan percaya sama laki-laki. Semua laki-laki itu buaya. Kecuali saya. Ya, bi' kèyaè polè, tako' ghellâ' polè. Anu, kayak gitu, anu, kayak gitu. Punten mon sè katok, anu, tapi mon laki-laki sè dinna' jhâ' ya parcajâ. Semua laki-laki itu buaya, kecuali saya. Saya barakai. Kecuali para kiai, tako' mon kiai anu, tako' gini bener. Wah, itu. Dhâddhi, mè' cinta ka Nabi Muhammad, cinta ka rèng lakè', rèng lakè' ngoca' cinta ka sampèyan. Mon ta' ghellem ngabin, jhâ' parcajâ, yu. Jhâ' parcajâ. Mangkè ngoca' lebur dâ' remma, mangkè pas ngoca'a acella' sampè' akaca, ngala' oḍḍheng è lem pettè. Mon mellap peddheng è mata, kèng mon meddhung bâdâ è atè. Mon ta' ghellem ngabin, jhâ' parcajâ kabâlâ, Mas. Laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang memberi mawar, tetapi laki-laki yang siap membawa mahar. Pah, mbiyan ngebbut status, "Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma abur-leburan, mon èro mènta ta' ghellem." Mè' ajhâr rèng pola biyasa èko orkes kakè, yu. Napa? Aduh, jâ, bân sè ada-ada kan polè, yu. Sing tegas, Mas. Mengundang serem isem ni tak kanco bi' malèng dia. Dia jeng ngecong. Oh, penasaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mangkèn bilâ carèta'aghi. Setuju? Mangkèn ta' setuju, mangkèn carèta. Arapa? India. Pola ta' osa ceramah, langsung orkes, bâdâ remma, mayu. Ayo, langsung ta' osa ceramah, ghi. Malè teka hajat, ya. जब तुम ही या नहीं, ही जीवन में लाया के तूने कवेरा सवेरा। Oh, teppa' ka rèng budhu ongghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, kaulâ carèta'aghi. Dulu tradisi orang jahiliyah nèka ta' senneng ka ana' binè', ngghi. Dhâddhi, mon ana' binè' nèka jangan terlahir di orang-orang besar. Kalau orang-orang besar, tokoh masyarakat, jangan sampai punya anak perempuan. Kalau anak perempuan itu ya bagian dari tani, deh, ya, no? Nèka tradisi jahiliyah. Makanya Sayyidina Umar itu ketika sholat, setelah masuk Islam beliau, "Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah." Sayyidina Umar nèka nangis, molar. Tapè ketika ka kacèr, "Assalamualaikum warahmatullah." Ketika ka kacèr, Sayyidina Umar aghellâ'. Mèsem tor kadhâng aghellâ'. Èparèksanè sareng sahabat sè laèn. "Ma yubkika wa ma yudhika ya Umar?" Arapa kakè mon abhâjâng jâ' mè' nangès, mè' aghellâ'? Apa sè manangès bân apa sè maghellâ'? Sayyidina Umar pas acarèta, "Sèngko' lambâ' ghi' ta' maso' Islam. Lambâ' ketika jahiliyah, Nabi Muhammad ghi' ta' èutus. Ana' binè' èangghep aib. Ketika tang ana' rembi' ternyata binè', tako' ètemmo bi' tatangghâ jâ' binè', bi' ko' dhuli èngalèyaghi lobâng èbhendhem dhi'-odhi'. Karna mon sampè' ètemmo bi' tatangghâ jâ' binè', bisa maghâghâ tang dârâjhât, sementara ko' tokoh masyarakat," ca'èpon Sayyidina Umar. Dhâddhi ko' ketika "Assalamualaikum" ngolok salam ka kanan, enga' ka tang ana' binè' sè èbhendhem dhi'-odhi', mangkana sampè' satèya ko' nangès. Mon ka kacèr ma' ghellâ', engko' jâ lambâ' Pangèran aghâbây dhibi' dâri roti. Sèkot patung roti, sèkot patung sembâ bi' ko'. Lapar, èkakan. Dhâddhi sakèng hebat engko', sampè' Pangèran jâ abi' bânnya' lambâ' engko'. Mangkana engko' bhunga. Polana Pangèran sè palsu jâ bi' ko' èkakan kabbhi lambâ'. Dhâddhi, ana' binè' rèng jahiliyah nèka ta' endâ' ka ana' binè'. Mangkana Al-Qur'an, "Idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon bâdâ rèng rembi', jâ' sakèng mangkèn, tarik napas, keluarkan. Kan iyâ mon embe' kan? Terros, ajhân ka bâbâna, terros, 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 terros. Nèka ètegghu ka adâ', lakè' napa binè'. Ketika ana' nèka binè', èghâbâlâ, "Ana' binè', Lè', ana' binè'." "Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mowana nèka beddheng para rabu. Sossa. Dhâddhi mon andi' ana' binè' nèka èangghep aib. Jelas? Nèka jahiliyah. Mangkana, sampè' mangkèn pengaruhnya ada, nè. Sampè' mangkèn nèka pagghun bâdâ pengaruhna ca'èpon ulama. Lambâ' sebelum Nabi Muhammad sè lo' endâ' ka ana' binè', sampè' mangkèn pagghun bâdâ pengaruhna. Tegghu neng kètab-kètab fikih, mon bâdâ na'-kana' lakè' kènè' ghi' ta' omor 2 taon, sè èdhâ'âr coma nyoso ka embu'ung, mon akemmè ènyamaè najis mukhaffafah, kan, ghi? Mukhaffafah nèka ca'èpon ulama, bi rasyil ma'i alaihi. Palèng ghâmpang nyoccè'è najis mukhaffafah nèka. Tapè najis mukhaffafah nèka coma na'-kana' lakè'. Mon na'-kana' binè' makè ghi' ta' ngakan pa-apa, mutawassito, yu. Adâ' mukhaffafana kakè. Langsung mutawassito mon binè'. Ma' langsung mutawassito mon binè'. Adâ' apa-apana. Ca'èpon sabâgiyân ulama bâdâ sè memberikan alasan, apa-napa mè' coma lakè' sè bâdâ mukhaffafah, polana lambâ' saamponna Islam nèka maso', Nabi Muhammad ampon èutus, Kabiyasaan ta' endâ' ka ana' binè' nèka pagghun membekas, sehingga mon bâdâ na'-kana' lakè' kabbhi ngembhâna, kèng mon na'-kana' binè' orèng tadâ' ghellem ngembhân. Akhèrra korang sè lakè' sè ngembhân, kemmèna na'-kana' lakè' nèka èparèngan bi' syariat, karna tantona mon na'-kana' lakè' sakejjhâ' akemmè, sakejjhâ' akemmè, akhèrra ma' lè ta' malarat bi' syariat èpaghâmpang, sehingga mon na'-kana' lakè' èpamukhaffafa. Mon binè' mè' bhunten, adâ' ngembhân. Mon sè kènè', satèya kan mon sè rajâ ngembhâna kabbhi. Sabâgiyân ulama fikih bâdâ dhâbu sanèka. Jelas-jelas èngghi. Mon na'-kana' lakè' para rabu sè penting duwâ' nèka saratta. Nèka mukhaffafa. Kita omor 2 taon. Kita adhâ'âr kecuali susu. Mbah, makè la omor saarè, mon tengghângnga bi' duwâ'. Omor nèng saarè, kèng Sprite abi' du botol. Nèka langsung mutawassito. Otabâ karo nyoso. Lo' adhâ'âr ponapa karo nyoso? Kèng omor saghâmi'. Saghâmi' bulân. Saghâmi' aku di. Mon 2 taon kan 24 bulân, mon saghâmi' nèka kan lebbi 2 taon, Bu. Pon, dhâddhi dhimèn tandhâ ka ana' binè' ghi. Tandhâ ana' binè' ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayyid Abdullah nèka adhâghâng ketika Nyai Aminah hamil. Adhâghâng dâlem perdagangannya Sayyid Abdullah ka'dinto para rabu songkan. Akhirnya istirahat è Madinah di salah satu kabilah namanya Bani Najjar. Sayyid Abdullah nèka wafat. Akhirnya Nyai Aminah nèka para rabu è Mekka nèka semma' bân Abu Lahab. Bânnè Abu Lahab? Hah? Ka Abu Lahab? Ka Abu Lahab tao nè? Oh, iyâ, padâ. Dhâddhi mon ko' nyebut kancana Abu Lahab, bang, dong sakalè bi' ko' marè. Iyâ, padâ, padâ ta' tao. Abu Lahab nèka andi' budak binè' nyamana Suwaibah. Budak nèka orèng, tapè makè orèng saparo hokomma hèwan ca'èpon ulama, karna budak nèka kennèng juwâl, kennèng bellè. Ngghi. Ollèna paperrangan lambâ', dhâddhi mon moso kala, ana'na kala, bân ghâbây budak. Budak nèka bisa èjuwâl polè. Dhâddhi dhunnya budak nèka makè orèng harta, karna bisa èjuwâl, bisa mellè. Bahkan budak nèka mon binè' makè ta' èkabin ollè kapolong tèdung. Ollè bi' majikanna ollè kapolong tèdung. Kèng mon kapolong tèdung, dhâggi' kapan ngandung, nèka dhâddhi ummul walad, kapan rembi' ana' langsung merdeka. Lè, kapan sè lakè' majikanna matè, merdeka kèya nèka. Dhâddhi, budak nèka ollè kapolong tèdung makè ta' èakad. Mangkèn kèng polana tadâ', jhâ' bâdâ ghulâ mellè makè empa'. Èpalakowa, maksodda. Ih, sebel deh. Maksodda untuk ra-kora sèttong. Dâ' iyâ, yu. Emang kamu kira aku laki-laki apa? Pon, dhâddhi andi' budak, dhâddhi budak nèka dhunnya kan, ghi? Budak nèka dhunnya, pon. Budak nèka orèng tapè dhunnya sanèka, pon. Dhâddhi Abu Lahab, Suwaibah, sambi jâgâ Aminah, jo Aminah, jo lakèna matè, tang tarètan matè sambi jâgâ. Ghi? Bertepatan tanggal 12, harinya hari Senin, bulannya Rabiul Awal, waktunya menjelang subuh, Suwaibah nèka lapor ka Abu Lahab, "Tuan, Tuan, Nyai Aminah lahir, Tuan. Nyai Aminah lahir." Langsung tanya ka Abu Lahab, "Anaknya berubah?" Parobah maksudnya. Berubah. Lakè' apa binè'? Hah? Berubah. Iyâ, bahasa Indonesiana? Berubah. "Tuan, Nyai Aminah lahir mangkèn, lahir." Tanya'aghi bi' Abu Lahab, "Lakè' apa binè'?" "Lakè', Tuan." Puh, èkabâlâ lakè' ghâjâ' bhunga Abu Lahab. Arapa mè' bhunga? Polana ta' maapes ka abâ'na. Andaikan lahir binè', sè apes Abu Lahab. Sè sial Abu Lahab. Arapa? Karna kan rèng seppo lakè' kan wafat, kan? Kan wafat. Dhâddhi, mon sampè' binè', sè todus nèka Abu Lahab. Yang sial itu Abu Lahab. Dhâddhi, panèka bâdâ lakè', Tuan. Abu Lahab nèka bhunga. Sakèng dâri bhungana sampè' Suwaibah nèka para rabu, sampè' Suwaibah nèka èmardhika'aghi. Eh, kakè mardhika, mardhika kakè bânnè tang budhâk kakè mardhika. Kan dhunnya nèka Suwaibah nèka. Dhâddhi pèssèna, angghep pèssè ghâllu, èkorbhânnaghi, dhâddhi wis kakè mardhika. Sakèng dâri bhungana, pas Abu Lahab nèka pas berka' ka Ka'bah, pas anyi-nyanyian sambi aget-jogetan sambi alèng-lèng è Ka'bah, "Mongko ngènè ko'." Ayo, dah, dah, yuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi Abu Lahab ka'dinto para rabu. Ènte' ghâllu. Ih, sabar dikit ngapa? Dasar perempuan. Teh, ini gua kitab boleh. Nah, ini gini. Salah satunya dijelaskan dalam kitab I'anatut Thalibin. Bahwa gara-gara, perhatikan, gara-gara Abu Lahab Suwaibah èmardhika'aghi nèka lho. Oke? Gara-gara Suwaibah dimerdekakan nèka, khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain. Abu Lahab nèka para rabu kafir, matèna matè kafir. Amolè ghi' ta' matè, la èkabâlâ jhâ' maso'a naraka kalabân ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Tapè Abu Lahab nèka polana bâkto lahèrra Nabi Muhammad toman bhunga, bahkan sakèng dâri bhungana sampè' dhunnyana èkorbhânnaghi, Abu Lahab nèka è naraka. Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain. Setiap arè Sennèn Abu Lahab nèka sèksana èparèngan è naraka. Apa napa sebab? Li'itqihi Suwaibah. Karena Abu Lahab ka'dinto para rabu amardhika'aghina Abu Lahab Suwaibata, dâ' ka Suwaibah, lamma basyarathu biwaladihi sallallahu alaihi wasallam, gara-gara Suwaibah nèka alapor ka Abu Lahab, jhâ' sè lahèr nèka lakè', sakèng dâri bhungana Abu Lahab sampè' Suwaibah sè ngèbâ kabhâr nèka èmardhika'aghi. Nèka bi' Allah èangghep sakèng dâri amolja'aghina Allah ka orèng sè bhunga dâ' kalahèranna Nabi Muhammad, sampè' Abu Lahab sè kafir nèka bân arè Sennèn èparèngan sèksana. Bahkan neng salah satu kètab As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki ka'dinto èdhâbuwaghi para rabu, bânnè coma èparèngan sèksana, tapè Abu Lahab ka'dinto kalowar aèng min baini asabi'ihi, dâri antara cella-cella ghârighi' ka'dinto, sehingga è naraka nèka Abu Lahab sè laèn mon arè Sennèn nèka arjhâng lapar, Abu Lahab ta' arjhâng ta' lapar. Napa gara-garana? Suwaibah saamponna èmardhika'aghi nèka abâli polè ka Siti Aminah, sampè' Nabi Muhammad sempat nyoso ka Siti Suwaibah. Dhâddhi Nabi Muhammad sebelum nyoso ka Siti Halimatus Sa'diyah, sempat nyoso ka Suwaibah. Ma' bisa nyoso ka Suwaibah? Gara-gara Suwaibah èmardhika'aghi bi' Abu Lahab, ka'dinto bi' Allah èarghâi. Padahal kafir, padahal matè kafir, padahal bi' Qur'an ènyata'aghi calaka kalabân ayat tabbat. Tapè Abu Lahab bân arè Sennèn èparèngan sèksana, maka ajunan sè amolotan, padahal ajunan Islam, ajunan sèdhâna sèdhâ Islam, ajunan ta' ènyata'aghi èsèksa è naraka, pas ghi' amolotan angabhunga, pas dhunnyana èkorbhânnaghi untuk araja'aghi molodhâ Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' kobâtèr ajunan jhung salameddhân polè. Makè amin mon ta' amolodhâ. Molodhân ghi? Molodhân ghi? Jelas-jelas ghi? Paham? Nèka bânnya' riwayat, Kak. Ada dalam kitab sè laèn nèka èdhâbuwaghi sè amimpin nèka Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas nèka termasuk tarètanna Abu Lahab. Kanjeng Nabi nèka andi' paman 12, sè maso' Islam nèka coma duwâ', Sayyidina Abbas bân Sayyidina Hamzah. Sayyidina Abbas nèka para rabu amimpè samarèna matèna Abu Lahab, è dhâlem mèmpèna pas tapangghi bân Abu Lahab. Pas ètanya'aghi bi' Sayyidina Abbas, "Dâ' remma kakè?" Èkabâlâ, bi' Abu Lahab, "Engko' èsèksa bi' Allah, jhâ' engko' kafir, kèng setiap arè Sennèn sèngko' èparèngan, bahkan kalowar aèng dâri tang ghârighi'." Para rabu, Abu Lahab sè kafir saos, gara-gara toman bhunga dâ' kalahèranna Nabi Muhammad, dhunnyana èkorbhânnaghi sè nyama Suwaibah, bi' Allah èarghâi kalabân cara èparèngan sèksana. Maka kaulâ bân ajunan sè amorotan mangkèn nèka jhâ' kobâtèr, sampèyan jhung salameddhân polè. Ajunan jhung pajhârâ'ân polè. Amin. Mangkana sènga', jhâ' sampè' ta' amolodhân. Halo. Hoi. Amolodhân apa ta' amolodhân? Amolodhân, jhâ' sampè' ta' amolodhân. Masalah urusan bânnya' napa dhiddhi', urusan èparajâ bân èpakènè', tergantung kemampuan. Jhâ' ngokor ka kandhâna tatangghâ. Iyâ, mon tang molodhân nè'-kènè' èpakowa bi' tatangghâ. Jhâ' ngokor kandhâna tatangghâ. Empèyan mon sè èpèkkèr kandhâna tatangghâ, makè sampè' kiamat pagghun tapegghâ'. Ta' kèra cocok kabbhi mon ka tatangghâ, cocok ka mabârâ', ta' kèra cocok ka matèmor, cocok ka malao', ta' kèra cocok ka madâjâ. Mangkana bi' ulama, "Imshi fi tariqillah wa la tubali ahada, fa inna li kulli syai'in muhibban wa mubghidha." Sè pentèng la ajhâlân palorros sesuai syariat Islam, ta' osa kèr-pèkkèran orèng, karna biyasa orèng nèka pastè bâdâ sè senneng, pastè bâdâ sè bâji'. Ta' osa wet-ruwet upload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." Jelas? Jelas? Dhâddhi, mon mampu sampèyan, dhâddhi, mon tandhâ ta' kodhu bhârâng rajâ. Kamampuan sampèyan, ca'èpon Nabi Sulaiman, "Al-mu'ta bi qadril mu'ti." Ta' èokor dâri bhârângnga napa can kamampuanna orèngnga. Sè soghi amolodhân abi' 100 juta, sampèyan amolodhân abi' 50.000. Jhâ' 100 juta bân 50.000 ghâjâ' kacèk, tapè sampèyan sè abi' 50.000 andi' pèssè 100 kabbhina. Pas èpakalowar 50, kan saparo dhunnyana sè èpakalowar. Sè abi' 100 juta andi' pèssè 1 miliar, kan cuma 10 persennya yang dikorbankan. Dhâddhi 100 juta bân 50.000, bânnya'an sè 50 karna kamampuanna ta' padâ. Mangkana jhâ' kènè' atè, mon ta' bisa èparajâ ta' osa aotang, mungkin aotang ta' osa amolodhân. Marghâna tako' ka tatangghâ pas dâgghâ tang taotang, acarana marè karè otangnga, billahi tatangghâ ta' nolongè majâr ka otangnga jâ. Tèghâl sabiyasa bhâi. Pana mampu pakènè', pakènè' ta' osa parajâ, tako' ka Sorbhâjâ nompa' dokang, acarana rajâ ollèna Bank Mekah. Iyâ, jhâ' lakar kakè sè èkoca' rèya. Lakèna ngoca' cocok, kèng. Mè' ngoca' cocok lakèna, bâ lakèna sè majâr kreditan ta' mampu bân minggu. Cocok ca'na sè lakè'. Iyâ. Mon saminggu 100, saminggu 100. Mè' tokang, bâ jhâ' ghulâ anggota. Anggota kèng ngambu, ghulâ ambu sè èkakana ta' andi', Bu. Aotang ka orèng ta' èberri'. Bâ buru adâ' emma jhâ' ta' nemmo paotangan polè. Ta' mangkèn jhâ' lambâ' ghulâ sè èkakana tang taotang, yu. Roma ngampong. Yâ, KTP bân KK èsettor. Ta' ngampong. Jhâ' ta' nemmo paotangan, yu. Ta' nemmo paburuan, tèmbhâng matè. Kèng mon sampèyan mangkèn nemmo jhâlân laèn, jhâ' nyarè Bank Mekar, nyarè Bank Kertep rowa. Mon Mekar kan jhâ' pinjhâm rajâ, dâ' iyâ, iyâ. Nyarè Bank Kertep, jhân kènè', jhân kènè', dâ' iyâ. Sè ghi' bâdâ Bank Mekar sampèyan niyat, "Ya Allah, ter nemmo jhâlân ghulâ ambu ta' abelli kèya ka sè Mekar, jhâ' sè terkep, ya Allah," dâ' iyâ. Paham? Iyâ, kok, sè pentèng la marè ngabâlâ, jhâ' mon otang 1000, majâr 11 juta ollè. Marè ngabâlâ, jhâ' engko' la marè, engko' la ambu la satèya. Dhâddhi sè ghi' bâdâ, sè ghi' aotang dhuli pamarè pas nyo'on ka Allah, nyarè jhâlân, mènta jhâlân laèn, ya Allah, nyarè jhâlân sè nèka lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Amolodhân, jhâ' sampè' ta' amolodhân, amolodhân. Masalah bânnya' dhiddhi', napa jhâ' kamampuan, jhâ' jhung-jhungan. Tapè jhâ' rèpot mangkèn, Ka', pahamolodhân nèka mon è Madhurâ, ghulâ mon Pasuruan ta' onèng. Mon è Madhurâ pahamolodhân èpakènè'a. Ta' bisa, bi' rèya, marghâna rèya. Arè kapan lakè dâteng ka onjhângan, ro berkat dhuli pènta, bânnè èkakan, èbitong essèna. Pas ngoca', "Rajâ'ân taon bâri', Ka'." Arapa, Lè'? Adâ' nya' lettek, Ka'. Paghi' nyambit polè. Ngarapa apa polè larang kabbhi tapè MBG apa ta' iyâ? La dâpa' ka MBG la. Ta' dâpa' ka arasana Prabowo mon dâ' iyâ. Apa? Pas bagi saya ceramah mon ibu-ibu la. Hah? Sè adhânte' molaè kol 5. Sè adhânte' ghulâ. Molaè kol 5. Sè nyoro adhânte' sapa? Mè' bângko sè katempo'na. Mangkèya sampè' amolè ghi' dhuhur ta' ghentor. Arapa? Jârèya jur-monjur kabbhi. Mangkè saarè lo' kèra lesso. Pas sambi cepet, arè juwâl jhuko' ta' pajhur, wah. Cè' lèbur karè ngajhina, pas jur-monjur kabbhi. Iyâ, no, Bapa' kor la ngajhi, yu. Mon sè ceramah Kholil Yasin, kèng mon dhâggi' sè Abu Dhabi, Kè Haji Mas Tangkowi, Kè Haji Mas Ali Mahrus, Tekep jhâ' majhur-majhur dâ' iyâ. Oh. Pas èangka'aghi dâ' iyâ. Mèrèken prasmanan dhi' kakè. Mon sè ceramah Kholil Yasin bebas. Mana ghu-lagghu mon bâdâ pangajiân polè tanya'aghi. Sapa sè ceramah? Kholil Yasin. Ghi bâbântal bân sapa? Nambah tèdung kabbhi. Dhâddhi sala ta' ollè èlmo mè' ètopa' ap-sa'ap lè kemorè. Cermet kok cermet dinna' itu. Ayo coba kita maju ke orang itu. Hah? Ya, betul ngerti masalah dulu. Hah? Artè, mangertè, bengkong sakalè. Bengkong lè kala-kala bi' dinna' rè. Ta' ngrasana mon iyâ. Amolodhân, ghi. Amolodhân. Ustaz, dhân ghulâ terro amolod nèng ghulâ sè ngakana sè èkakana ka tang-taotang, Ustaz. Mon sampèyan sè èkakana ka otang, ta' osa amolodhân, yu. Mè' abârri'â ka orèng mon sè èkakan dhibi' ta' cokop. Paham? Amolodhân nè, mon bisa, jhâ' sampè' ta' amolodhân. Kèng mon ta' mampu, jhâ' samaksa sampè' aotang, yâ. Tako' ghulâ ghu ta' sempat majâr ghâlluwân sè matè. Kèng mon mampu, amolodhân. Masalah amolodhân è roma dhibi', ta' apa-apa. Ta' amolodhân è roma, èpapolong ka masjid dhâggi' malem tangghâl 12, ta' apa-apa. Sè pentèng amolodhân. Masalah carana amolodhân è roma, yâ, torè. Ta' amolodhân è roma, nyombhâng ka masjid malem 12-an kan bâdâ dhâggi', ta' ènggi? Cocok kan, neng Madhurâ bâdâ? Yâ, torè, sè pentèng amolodhân. Masalah amolodhân è roma bebas, ta' amolodhân è roma nyombhâng ka masjid. Panampèyan amolodhân è roma dhibi' ta' bisa, ta' mampu ngonjhânga orèng tekka'a ka 10. Molodhân ta' kodhu bânnya', kalèma orèng yâ, torè sanèka. Ta' apa-apa, sè pentèng kèng kaulâ bân ajunan ma'lè andi' buktè. Kaulâ bân sampèyan korbhânnaghi dhunnya sè bâdâ untuk nonjhu'aghi jhâ' abâ' nèka senneng dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Èrajâ'aghi lahèrra. Ngonjhâng orèng kalèma, ta' apa-apa, pala ta' mampu lebbi dâri lèma. La ngonjhâng ponakan, èpar, bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè. Iku. Ta' bisa molodhân è roma dhibi', ka masjid malem 12-an dhâggi'. Ana' ngajhâk mantona ghibâ, "Cong, ka masjid, yu. Amolodhân ka masjid." Apa sè bâdâ sombhângaghi. Dâ-bâdâna andi' gheddhâng saarè, kabâlâ ka ana', "Ghibâ, Cong, gheddhâng saarè ka masjid. Sombhângaghi gheddhâng, rè. Mangkat kala, ghibâ gheddhâng, yè." Dhâggi' molèna ngèbâ samangka. Ella, jhâ' ghellâ'. Rèng dinna' rè mon ana'na 12-an pas molè ta' pangèbâ sèntè' kopèngnga. Ta' entos. È sabellâ ollè rambutan kabbhi. Apa ghellâ' nyang kuwader bi' kakè? Mènta polè. Iyâ, kadhi iyâ rèng binè' dinna' ghellâ' karo mènta. Apa nyebut pas korang? Aku capek tahu. Makè sampèyan ghâjâ kènga' iyâ. Sè bâdâ pa' kènga' ghulâ bânnè entara ghâjâ. Kèng mon ta' èghâjâ, ta' èghâjângaghi mangkèn. Ta' èghâjângaghi, ghulâ pas ceramah, mbiyan dâ' iyâ. Adhu bânnè hoso. Nyedda. Bhâi, è jhâman la, bân polè sè ngoca' tandhâ setrum, ta' andi' èlmo. Dhâddhi, mon ta' èlaguin, ya ta' èkèdingngaghi. Pas kaulâ ceramah terros, "Kaulâ bân sampèyan bârâ' molodhâ." Karena bukti bahwa kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ibu dia nyambit. Bau. Allahumma sholli ala Muhammad. Siap amolodhân? Siap amolodhân? Mon mampu amolodhân è romana bâng-sèbâng, ta' mampu ta' ponapa ka masjid malem 12-an amolodhân. Siap? Ma'lè kaulâ bân ajunan budiyân andi' hujjah, ma'lè andi' alasan sè akantè ngadhâ' ka Nabi Muhammad, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Ketika dhunnya ta' afaida, ketika ana' ta' paraddhu, kecuali orèng-orèng sè dâteng ka Allah kalabân atè salamet. Mon atèna ta' salamet, Kanjeng Nabi sè ngèbâ kaulâ bân ajunan, insyaallah mon èghibâ Kanjeng Nabi pastè salamet. Kèng kaulâ matoro'a. Sè partama, ta' langkong, mon amolodhân nèka biyasana kaulâ ta' akanca è kanto. Kèng tako' teppa' è kanto, nyo'on sapora. Jhâ' nèka pangajiân kodhu èpadâpa' ta' ènggi? Ompama è kanto bâdâ nyo'on sapora. Nèka kaulâ mangghi è tempat laèn, tako' capo' dâpa' ka kanto. Sè nomer sèttong, mon amolodhân, ketika pembacaan sholawat ala asyrafil anam, ketika manjheng, ta' langkong jhâ' bhârengngaghi bân monyèna mercon. Sapora, tako' è kanto ghellâ' amerconan, sapora, jhâ' nèka pangajiân, kan kodhu èpadâpa'. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurrâ sampèyan, ta' kèra polong bân tang kobhurrân, ya, ya. Anapa mè' jhâ' bhârengngè mercon para rabu? Kaulâ bân ajunan manjheng ketika sholawat ala asyrafil anam, nèka ta'dhiman li hudurin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampèyan mè' manjheng, kèng amolja'aghi rabuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka rabu. Mangkana sampèyan èpakon manjheng, mè' manjheng, ngormat rabuna Kanjeng Nabi. Mangkana ketika sholawat manjheng, nèka siwetta bânnè alaihi, bânnè ala Muhammad, tapè alaika. Alaika nèka ajunan, mon ngangghuy aka nèka berarti mukhatab, è kanto Nabi Muhammad. Tèkon manjheng. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, alaika. Terros ka budi, "Ma ra'ainal Isa hannat bisura illa ilaika wal ghamama wal mala sallau." Alaika, alaika nèka ajunan. Sampè' sè ca' Madhurâ ngangghuy ajunan bhâsana. È ka'dinto bâdâ kompolan sabella'an sataretanan, nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor syafaat dâri ajunan. Ajunan, kan? Mè' ajunan, è ka'dinto Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan, ngolatè zat Ghustè Pangèran, tor acabis dâ' padâ ajunan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Jelas, jelas, ya? Nabi Muhammad nèka rabu. Kanjeng Kanjeng Nabi èparabu kapan rabu pas èmercongè. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. محل القيام. Enjâ' ta' lettu. Yâ lettu, ayo. Ngejji. Nyamana mercon, yu. Masa? Dia. Bantu mercon namanya. Ta' langkong jhâ' mercon ghi. Nèka bânnè abahas masalah halal haram, tapè masalah tata krama. Ghellâ' non, mè' Kanjeng Nabi rabu èmercon, para ulama, para guru, èparabu, èpalèngghi, kapan lèngghi? Tidak. Kan kurang ajarnya. Tata kramana apolong bân orèng molja nèka kodhu ma'as sakinah, ma'al wiqar, ma'al hudur wal khusyu'. Kodhu neng-enneng, jhâ' nya'-bânnya' buli, jhâ' nya'-bânnya' rammè, jhâ' nya'-bânnya' sowara. Nèka tata kramana apolong bân orèng molja. Padâ remma sè rabu Ghustè Kanjeng Nabi pas èmercon, ya, para rabu. Kaulâ bânnè anti mercon, tapè ta' langkong jhâ' pateppa' tempona manjheng. Somat sabellunna manjheng, otabâ somat samarèna manjheng. Bughi mon samarèna manjheng, parajâ ma' lè nyarèng, mon korang nyarèng, jhâ' ocol ka attas, ocol ka èrèng. Ma' lè lettu bân takkè, cok aja. Cemmet, kok. Ini kan masalah tata krama. Paham? Sènga' sè nomer sèttong, ajunan mon andi' ana' neggu' mercon kapan molod dhân kabâlâ, cong, jhâ' somat tempona manjheng. Jhâ' somat tempona manjheng. Jâgâ bi' po-seppona nèka. Po-seppo, nè toro' kadhâng sè abu-abu nè. Ayo bhârengngaghi kapan manjheng. Alah, mon somat dhâggi' sè pana, ma' lè khoso' jhâ' ganggu orèng. Kanjeng Nabi rabu pas èmercon, dâ' remma atèna sampèyan. Jelas? Tong nèka. Sè nomer dua, bâdâ biyasana pan molodhân. Terro nè biyasana pas èberri'i talè, dâi. Pas èberri'i bâjân, èberri'i langa, èberri'i gendhi, èberri'i terong, èberri'i cèndhong, èberri'i sunting. Bâdâ? Iyâ, sè la kadinna' adâ'-adâ'. È Bhângkalan kèna jârâna jâ. Kadhi napa hokomma? Bagus, nggak apa-apa. Ta' napa. Karena ini kan idharus surur, nampa'aghi bhunga, kan? Kalabân sodako, bebas èyatorè. Kèng ta' langkong, jhâ' rebbhu' tempona manjheng. Bu' rebbhu' bagus. Kèng èrebbhu' tempona sholawat ala asyrofil anam nèka korang ajhâr, saporana su'ul adab. Kanjeng Nabi èparabu kapan rabu paèdinaghi arebbhu' bâjân, ghi. Arapa jhâ' rebbhu' adhâggi' marèna manjheng, pamarè ghâllu manjheng rebbhu' marèna. Mon kèng tako' aganggu ka sholawat manjheng, rebbhu' kaadâ' rapa. ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه محل القيام. Gejug, jug, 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 jug. Jhâ' ghulâ taman mangghi sakalè, sampè' terro, pas sampè' rempa'. Pas bâdâ sè è tengnga bâjâna ta' èkollè. Pas binèna ngoca' lakèna, "Kaka', bâjâna." Pas naè' lakèna. Sè laèn tempona sholawat dhân manjheng dâ' Kanjeng Nabi. Naè' ka attas dâ' rebbhu' bâjâna. Kapan nalar kèrèng sarong asèngkap. Lebur bâjâna tong-kattong. Sala bâjâna celleng. Nara ta' èkoraè sakalè bâjâna, yâ. Jhâ' ghellâ' kadruna dhâggi'. Jhâ' ghi' ngoca'. Kok cermet satèya, yâ? Apa bujâ' pentong dhâggi' bân aèng kok. Oh, pakè rebbhu' tempona manjheng. Arapa jhâ' rebbhu' adhâggi' bâjâna, yâ? Jhâ' sambi manjheng, sambi maddhâi terrong bân moto, dâi. Apa mè' paèng pentingan, yâ? Nèka urusan bân Nabi Muhammad. Mon urusan bân kèyaè bhâi kaulâ bân sampèyan ngastètè. Urusan bân ulama kaulâ bân sampèyan tako'. Padâ rèya bân Ghustè Kanjeng Nabi kaulâ bân sampèyan ènthèng padâ bân nèka para rabu. Jelas? Bu'-rebbhu' nyatorè, sè pentèng jhâ' rebbhu' tempona manjheng. Bu'-rebbhu' bagus, kèng jhâ' rebbhu' tempona manjheng. Nèka su'ul adab. Ghâlânon para rabu. Al-adabu fauqal ilmi. Akhlak nèka è attassa èlmo. Paalèmè sampèyan. Kètab padhu trèk. Kèng mon ta' andi' akhlak, pagghun bi' orèng ta' kèra èangghep. Betul? Paalèmè sampèyan. Kèng mon ta' andi' tata krama, ta' kèra èangghep. Makè la karo madrasah, ta' mondhuk kèng akhlakka bhâghus, orèng pas ngoca', "Mon ana' Umar jhughân kèng alèm, kana'." Akhlak. Sampè' neng kitab fikih nèka, "La yakfuru bi tarkil ibadah, walakin yakfuru bi tarkil hurmah." Orèng nè mon karo adhingghâl ibadah ta' kafir, kèng mon adhingghâl akhlak nèka kafir para rabu. Orèng ta' abhâjâng è kanto. Mè' ta' abhâjâng, Ka'? Sengka, Cong. Tapè ma'a i'tiqadi wujubiha, kèng atèna ngako jhâ' bhâjâng wajib, kèng ta' abhâjâng, mè' ta' abhâjâng, sengka, bâ' kafir, ah. Cè' ulama fikih ta' kafir para rabu. Ta' kafir. Yang penting ma'a i'tiqadi wujubiha, kor atèna ghi' ngako jhâ' bhâjâng wajib, makè ta' abhâjâng ta' kafir. Mon matè, kofferraghi kofferan Islam. Kafir, bhunten. Mon ta' abhâjâng, enjâ' ta' kafir, kèng togel cèthagghâ. Rèksa nèka kèya, kan sengaja kèya. Enjâ' ta' kafir, kèng ketthok cèthagghâ marè. Apa iyâ, kèng ta' kafir, kan? Iyâ, dâ' cèthagghâ ta' nyaman, iyâ ta' nyaman, codok, iyâ. Dâ' cèthagghâ iyâ ta' odi'. Lah, iyâ, dâ' cèthagghâ kan ta' odi', yu. Wah, corok, pentong sakalè, kok. Kok la cermetan dengan dia, marghâna ngaku rebbhu ghi' ghuru. Iyâ, pakai binè, pakai. Dhâddhi orèng mon ta' abhâjâng, ma' ta' abhâjâng, Ka', sengka. Bhunten ta' kafir. Kèng mon bâdâ orèng nyakè', mè' ta' abhâjâng, Ka'? Yâ, apa jhâ' abhâjâng ta' ollè sapè, Cong. Nèka ca'èpon ulama langsung kafir para rabu. Arapa? Tahqir. Ngènthèngngaghi dâ' syariat Allah. Nèka istihza'an. Nèka arèmèyaghi, co-ngoco ka aghâmana Allah, nèka langsung èhokomè kafir secara zahir. Jelas, jelas. Secara fikih, meskipun dhâggi' bâdâ "Kunna nahkumu bil-zawahir wallahu yatawallas sarair", secara zahir kodhu maca syahadat polè nèka. Dhâddhi para rabu, akhlak nèka kodhu makaadâ'. Dhâddhi, sènga' mon tempona amolodhân, jâgâ tata krama. Kaulâ bân sampèyan amolodhân jhân mercona jhân abu-rebbhu. Bi' orèng sè ta' kasokan amolodhân jhân èca'-koca'è. Padahal sè arebbhu coma rèng dinna' tok, sè èca'-koca'è ka Bhângkalan mèlo kabbhi. Betul? Orèng jâgâ, molodhân nèka torè jâgâ. Dhâddhi orèng sè tadâ' ka molod ma' lè padâ ngastètè, ta' nyarè kasala'an. Jhâ' ghâbây kasala'an. Molodhân kèntara ghâjâ, kèntara bu-rebbhu. Sè maca sholawat ghi' ta' marè, masjid jerrukna tadâ' sakalè bân jhâmbhu. Arebbhu rebbhu marèna. Kaulâ ghu mungkin na'-kana' arebbhu ka jhân-jhâjhân, jhâ' bherri' jhâjhân molodhân ghi' dhâgghâl, bherri' dhâggi' kapan-kapan apa bherri' dâ' iyâ. Ma' lè ta' mantoman. Cermet kok. Oh, Bang, jhâ' ros-terrossaghi. Jhâ' ros-terrossaghi. Mungkin è masjid biyasa napan maca sholawat manjheng èberri'i jhâjhân, pas arebbhu. Taon dâteng jhâ' bherri' jhâjhân polè ma' lè ta' arebbhu. Sanèka lè jhâ' ros-terrossaghi. Taon bâri' polana rebbhu tadâ', taon dâteng pas jhân rajâ èberri'i mèyor, èberri'i samangka bârâ. Adâ' tal-talan è masjid, samasjid samaca sholawat. Jhâ' ghâbây in-maènan, torè jhâ' ros-terrossaghi, ma' lè. Ka'dinto ta' dhâddhi kabiyasaan. Mangkèn mungkin ghi' ingkar. Tapè ghu-lagghu kadhâng modhâna dhâddhi yang kabiyasa, yang kabiyasa. Akhèr ghu-lagghu alako kalakowan ta' lebur. Nèka pas normalisasi jhâ' ponakan mangkèn pas yang kabiyasa. Padahal bi' apolong lakè' binè'. Lambâ' nèka rèng po-seppo nèka ghi' todus. Ta' ghi' ta' bahas haram todus. Mangkèn yang kabiyasa, mon. Padahal remma mon pas maksiat yang kabiyasa. Jhâ' rèngan atè ingkar bhâi, wa huwa adh'aful iman. Atè ingkar panèka iman sè palèng lemah. Mon pas alako maksiat kabbhi, pas ngoca', "Iyâ biyasa, jhâ' la satèya apolong lakè' binè', iyâ la biyasa." Padahal remma jhâ'. Mangkana torè para rabu, torè kaulâ ngajhâghâ, torè amolod. Apa? Ta' kèra la. Mantap. Kaulâ ikut-ikut PHP nang. Oh, oke. Mau lagi boleh. Anu, andi' ana' binè' ka mantowa bulâ, no. Allahumma sholli ala Muhammad. Anu, bâdâ nèka ternyata dari Madhurâ. Sabulân dâteng dhâggi' pola andi' ana' binè' aèng. Hah? Iyâ. Tolès 0823. Pon, paham, ghi? Jelas? Dhâddhi, akhlak pakaadâ' ghâlânon. Rèng binè' ghâlânon, makè ta' patè raddhin, ta' patè konèng, kèng mon akhlak beccè', senneng ta' senneng, Ka'? Lo' raddhin, kèng mon akandhâ bân sè lakè', lo' mreddheng, lo' merengot, lo' acampo alèssa. Ta' raddhin, kèng jembhâr mon akandhâ ka sè lakè', ahli mèsem. Mangkana sampèyan jiyâ, sè pentèng rèng lakè' jiyâ jembhâr sampèyan. Ca'èpon ulama, "Idza ra'aitaha sarratka," nèka salah satu sebagian ulama bâdâ dhâbuwâghi, mon akandhâ bân sè lakè' mèsem, sanèka, yu. Mangkana sampèyan molè dhâggi' mandhâr bân sè lakè' langsung. Dhâddhi sè lakè' jiyâ pas ngoca', "Ghennèng berri' dimma," kata. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku ta' muji, Ka'. Makè ta' patè raddhin, makè raddhin. Mon nyengnga'. Mon sè lakè' ngoca', sè binè' ngoca'è. Mon sè lakè' mamala, sè binè' malaè. Mon sè lakè' acarèta, sè binè' nyarètaè dâ' emma, yu. Acarèta jhughân, nyarètaè. Acarèta jhughân. Makè rèng lakè' kan padâ kèya. Èngghi, kan? Rèng lakè' makè la ta' patè ghântheng, ca'na sampèyan, ta' apa-apa. Sè lakè' nèka makè ta' patè ghântheng, sè pentèng sopan. Wong sakalè biko. Ma' ro-moro dâpa' ka soghi, dâpa' ka akhlak bhâghellâ, yu. La haula wala quwwata illa billah. Dâpa' ka akhlak. Sopan. Soghi. Oh, dhâddhi makè ta' patè ghântheng, sè pentèng soghi. Sip. Dhâddhi ta' apa-apa makè sè lakè' sè alako taghâbung, sè pentèng ollè pès. Nyaman, yâ. Ta' apa-apa makè sè lakè' taghâ sè kon eddhâl tengnga'na, sè pentèng dhâddhi. Ta' apa-apa makè sè lakè' ta' lè-molè ghân 3 arè, sè pentèng sebelum berangkat adina. Ta' apa-apa makè sè lakè' ta' lè-molè ghân 4 taon di Malaysia, korban bulân akèrèman. Dhâddhi aslina lakè nèka ta' patè pentèng, sè pentèng. Penting, ya? Mè' ontong ta' abinè dâ' enna' ko'. Jhâ' nongè paghâdhi ka BMT. Oh, dhâddhi lakè ta' patè pentèng, sè pentèng. Mè' ta' ngobu tuyul bhâi. La sajjhâm, yu. Korang monjhâng polè. Tambâi, tambâi. Ya, insaf kok. Aku sekarang anak baik-baik. Ya. Pon, madhâ, sènga'. Nomer sèttong, ta' langkong, jhâ' sobhâdhi. Nomer duwâ', bu-rebbhu, jhâ' tèmbhâna man. Nomer tello', sapora. Bâdâ polè, ketika maulid rumahan, kapan manjheng biyasana pas èbhârengngaghi nasè', nasè' èpakalowar èsèlèr. Halun kèya, langsung pakalowar pas èsèlèr. Adâ' sè maca sholawat, makè maca sholawat ghi' sempat mèlè jhuko' sè jhâ' rajâ. Ya Nabi, salam alaika. Kènè' bâjâlân jhuko'. Ya Rasul, salam alaika. Teppa' ka sè rajâ pas èsabâ' è dâng dhibi'.